Гал хәыҷы инхо 1981 шықәса рзы ииз Џьеџьеиа Девиз ауп. Иԥа даанкылан Тҟәарчал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи аусзуҩцәеи Уақәымтәи амилициа апункт анапхгаҩы арҩашьыга злоу аҵиаахқәа реиҭаҳара афактқәа раарԥшразы имҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан. Зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ итәыз адгьыл ҵакыра агәаҭараан еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҟны амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит Лада Краснодартәи аныцәҳәа изышьҭоу аҵиаахкы ахьеиҭаҳаз. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны ишьақәыргылан иԥшааз аҵиаахкы арҩашьыга злоу, насгьы марихуана ҳәа изышьҭоу арҩашьыгатә маҭәашьар аҟаҵараан рхы иадырхәо аӡа шакәу. Ацәгьоура иуит ҳәа гәҩарас икны иааныркылаз ихаҭагьы зыӡбахә ҳәоу арҩашьыга аҩыза идкыланы дыҟан. Закәан шьаҭада ыҟамкәа арҩашьыга злоу аҵиаахкы аарыхразы атәылауаҩ Џьеџьеиа иганахьала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Тҟәарчал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Араионтә ӡбара аӡбамҭала ацәгьоура ҟаиҵеит ҳәа зыгәҩара рымоу заанаҵтәи аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы дырбаандаҩуп.